So sa wakas guys, no, nimbalik yung Dres Merida. So di lingkod lang ko diya, lingkod lang. Oh. So pamahaw. So pasalamat ni Ate Kuana, pasalamat ni Ma'am Murray. Ma'am Murray Belma og ni Litso na sunog. Salamat sa inyong paghatag og pagkaon. Ina, salamat sa inyo. Salamat. Nasalamat Litsong sunog og ni Murray Belma sa inyong paghatag og pagpakaon. Salamat, God bless sa inyo ang dalawa. Ayan guys, pamahaw ni ate. So nabalik ni guys, gika ni kalunangan gahapon akong nakita niya karon nabalik yo diri sa amuha guys, no. So thank you so much, mapakaon ta ka adlaw-adlaw, no, sa oras imong kuan. So ayaw naglayas-layas ha, kay daghan may naluoy sa imo. So makita nimo sa imo ang views nga daghay naluoy nimo, daghay nag-heart, daghay nag-like, daghay na lip na gool nga nakita nga ikaw wa nay pamilya hingaruga sa imuha gipasagdan na ka. So unsaon man nato nga makatabang tanimo, ako igo ra ko mo patkaon gyud. So ako'y mailaing mahimo kay kung ari tag doktor di ko kakuan og doktor kay wa man ko'y kwarta pod. Ang ako ra maabot gyud pagpakaon ra gyud nimo at